No to dzisiaj witamy ze Śląska, tylko z takiej części, gdzie jest nieco inny język urzędowy. I będziemy zwiedzać zakłady petrochemiczne opuszczone. Mamy wrażenie, że nie jesteśmy sami na tym terenie, że może nam towarzyszyć nie Homo sapiens, tylko pies, który w dodatku ma za zadanie strzec tego terenu. I nie jesteśmy przez to zbyt optymistycznie nastawieni. No ale cóż, zobaczymy. I póki co stan budynków jest bardzo niezadowalający. Może ściągnę póki co kamerę z głowy, bo nie potrzebuję na razie jakiejś pracy rąk wykonywać. No niestety, całkiem możliwe, że te zabudowania, które są w lepszym stanie, mogłyby być ciekawsze, po prostu będą niedostępne. No ale okej, na razie nie ma co jeszcze skreślać wypadu. Co my tu mamy? Likwidacja czegoś płynnego z jakichś tam wód. Dodawek? To jakieś dodatki by były? Jakieś protokoły. Tu pewnie lista obecności. 87 rok mamy. 87. Jeszcze mamy jakieś plany. Jakieś rysunki techniczne. No cóż, zostawię to w spokoju. Możliwe, że to już jedne z bardzo nielicznych śladów, które tu zostały. Tu mamy tablicę informacyjną. Jest już niemal nieczytelna zresztą. I tu część sanitarna. Ok, no to nic ciekawego. Stare obuwie robocze. Koszyk jakiś całkiem nowy. Kolejne sanitariaty. No dosyć gruzu tutaj jest. Ruina. A tu chyba przejścia brak do tamtego budynku. Trzeba będzie go poszukać z innej strony. Tak to właśnie wygląda. Zupełnie inaczej jest w ogóle niż w Polsce. Taki inny vibe jest w tym pokrewnym kraju. No tutaj widzicie, o czym mówiłam. Dość duży teren, otwarty i nie wiadomo, gdzie ten strażnik strażnikuje. W ogóle jest tutaj dużo samochodów. Jest niedziela, jest w ogóle mega ciepło. Połowa grudnia, za 9 dni Wigilia, za parę dni przesilenie zimowe, które ja osobiście świętuję. I jest prawie 10 stopni, więc naprawdę nic, tylko zwiedzać i zwiedzać. Tak otwarty teren, duży. Oby nie było jakiegoś krwawego przypału. Industrial dance 1, 2, 3 LSD Acid drone 1, 2, 3 LSD. Bardzo przypomina mi to miejsce cementownia, którą widzieliście parę tygodni wcześniej. Zobaczymy, co w tych ruinach ewentualnie jest. No, pozostałości posadzki, tak jak nie na tamtej cementowni, tylko tamte były ładniejsze, takie bardziej zabytkowe. A może te też są zabytkowe, tylko ja o tym nie wiem. Ten kawałek No, jest bardzo spoko. no właśnie. Umarła na nim tęcza. Także widzicie, wszystko się da znaleźć w ruinach. Starczy tylko dobrze pogrzebać. I tu mamy kierownicę od, proszę ja was, Scanii. Proszę bardzo. Jakieś pozostałości komputerów. No generalnie jak to w takim miejscu. Ktoś tu sobie zrobił niezłe wysypisko.
Okej, a to już jest creepy. Zabawka na biegunach. O nie. Spoczywaj w pokoju. Coś tam się Była kierownica ze Skanii. Może coś z tym? vlog. Nie taki. Może nadal aktualna wiedza, kto wie. Tu zdecydowanie trzeba uważać na dziury. O kurde, jak wpadniemy, to nie będzie odwrotu. Tutaj wszystkie te wyższe kondygnacje są niedostępne, nie ma w ogóle. No, jest pełno takich rzepów, jak się mówiło kiedyś, czy jak się... Boże, nie mówiło, tylko przyczepiało się kiedyś sobie za mało lata takie rzepy na złość. Zobaczmy. Ale tak mi się wydaje, że te wyższe kondygnacje nie będą dostępne. No nie, absolutnie. Widzicie, muszę iść po czymś takim. Smoła jakaś, więc idę powoli. I tutaj budynek, który chyba jest... Znaczy nie chyba, tylko na pewno. Można sobie do niego wejść. Wyżej. Z czego się boję? Nie. Że tam są tory, nie? No i że nas widać A z to torów. jest, bo to budynek ze zwrotnicy. No, dróżnik tam siedzi, nie? No, także tam by trzeba było ostrożnie w tamtym kierunku. Okej. Tylko teraz kwestia tego, gdzie są schody. No dobra, mamy coś na kształt schodów. Mamy jakąś księgę wypłat. No i cóż. O, tu jest całkiem fajna hala. Oj, tylko trzeba uważać z tą watą szklaną. Niezbyt przyjemne dla ludzkiego organizmu. Pełno butów roboczych porzuconych. Fason taki sam jak wszędzie. No tu takie typowe sanitariaty, no żeby nie było, że nie zajrzałam wszędzie. I tu co? Jakieś raporty roczne, czy coś? O! To jest coś na kształt schodów, bo schodami tego nazwać nie można. Ojej. No to faktycznie nawet się nie da nie chodzić po tych dokumentach. Jeszcze czesko-słowackie jakieś katalogi, ale puste. Ojej. Tyle historii się marnuje. Tu jest całkiem ładny kadr. I tu też. Ale tu może też nas być widać. Niestety. I tu co? Puste. Ciekawe, co się znajdowało tutaj w tym pomieszczeniu. A tu... Aha, obsługa jakiegoś silnika, zagrożenie, że może maszynę obsługiwać tylko osoba do tego upoważniona. To jakieś grubsze tematy widocznie. No dobra, spróbuję zejść na dół i się przy tym nie roztrzaskać. Tu tylko mała wrzuta, bo wydaje mi się, że ta tabliczka jest dużo nowsza. No cóż, może mi się tylko wydaje. A tutaj takie typowo chyba lokalne rozwiązanie, jak przez nieużytki sobie przebiega wiadukt i chyba nawet nim jechaliśmy. Straciła nam się w ogóle reszta ekipy, ale trudno, my idziemy tam w stronę czerwonej cegły, w stronę psa.
A właśnie takiego widoku mi było potrzeba, szczerze mówiąc. Takie jeziorko apokaliptyczne. Pełno mam rzepów poprzyczepianych jak dziecko z przedszkola. I tu bardzo obiecujący napis, że wejście jest do piekła. Zobaczymy, jaka jest wizja piekła według tej osoby, która to napisała. Jakieś coś, co wygląda na walizkę. Pełno ksiąg, pełno dokumentacji. Już nie będę jej rozgrzebywać każdej z osobna. A tutaj przejście. Okej, no to całkiem sympatycznie w takim razie, bo spróbuję sobie wejść do tej wieży. Przypomina mi bardzo koksownię na Orzegowie z 1903 roku, która jest teraz naprawiana. Patrzcie na to, no jak nie urok, to straczka, idź, że tu jest więcej. O. Odejdź. Chyba na głowie też mam. Mam? Już nie mam. Tak, chłopaki są w większości w silosie, do którego się zaraz udam, ale tutaj jeszcze pro forma chciałabym sprawdzić kondycję tej wieży. No, lubię takie budynki. Wydaje mi się, że z wejścia na górę to będą raczej nici. Już pomijając moją kiepską tutaj wydolność fizyczną. Ale stan budynku nie wskazuje również na to, żeby w ogóle była możliwość przedostania się gdzieś wyżej. No i teraz już mnie ten silos kręci, bo mi tam chłopaki wysyłają filmiki, jak tam się szwędają. No i co? No i zgodnie z moimi przypuszczeniami zostały na belce jakieś haki. Tutaj, no nie, mówię wam, to nie jest w ogóle przyjazny teren do poruszania się, więc zadowolcie się proszę naszym filmem i nie powtarzajcie tego w domu. Wszędzie czuć smołę. O, ciekawe dlaczego. Ten zapach, który się unosi w powietrzu, jest bardzo intensywny pomimo upływu lat. Cóż, mi pozostaje tylko pożałować, że tam na górę się w żaden sposób nie dostanę. No i trzeba bardzo uważać pod nogi. Słuchajcie, poświęcenie, żeby zrobić zdjęcie na miniaturkę. Tu jest chyba głęboko. Bardzo mnie zafrapowało to jeziorko. Wygląda ono tak. I... O! To jest totalnie odjechane. Nie wiem, czy to jest brzeg jakiegoś pojemnika. Tak się wyrażę nieprofesjonalnie. Nie wiem na co, słuchajcie. Czy to jest smoła? Mam takiego glucika na budku, widzisz? No, tylko to są niby buty przystosowane do tego typu akcji, ale no, nie wiem. I za tą ścianą mamy silos, w którym można sobie trochę porezonować, co też z chęcią zrobimy. Czy to podłoże wyschło, jak myślicie? Chyba wyschło, chyba tu można przejść. No cóż, zobaczymy. Piękne, całe zardzewiałe. Doskonałe estetycznie, jak na mój gust. Tak, mam nadzieję, że będziecie widzieć to, co ja. O, tak. Urbex! Pięknie. No tu by można było jakieś arie śpiewać. Jutro do roboty! No, teraz mi naprawdę wszystko przypomina, że mam jeszcze tydzień do urlopu. Mogłam sobie tego nie robić. I jeszcze wchodzi w polemikę bezczelne. Coś pięknego.
Niestety pora wychodzić. Jeszcze rzepy. Pełno tu jest tych rzepów. Czułam się tu jak na planszy w Tekenie. Wiecie, to jakby zaraz miał tu wyskoczyć Yoshimitsu i zacząć mnie ciąć tym swoim mieczem. No, więc obiekt no niebywały. Szkoda, że na ten dach nie umiem wejść. No trudno. Byłoby to być może trochę lekkomyślne i trochę niebezpieczne. Ale korzystając z okazji, bo wiem, że oglądają mnie, to chciałam bardzo pozdrowić tatę, babcię i ciocię i zaręczyć wam, że jestem tutaj bezpieczna. A cóż, chyba nic tu nie ma. Nie no, haki. Graffiti. Pełno badyli. Dawno nie miałam na sobie tylu rzeczów. Wszystko się sypie. O, te dziury w podłodze. Skądinąd mi znane. Częsty motyw. Tutaj widać, że coś było, ale zostało wyburzone. Spróbuję jeszcze przejść tam. No i zobaczymy, co dalej będzie. Jest pełno takich smaczków, typu na przykład ta wieżyczka. A teraz mamy ekipową incepcję tam. Grzesiek kameruje, jak ja kameruję. No w tej wieżyczce pewnie nic nie ma, nie chcę mi się tam dalej przedzierać. No ale fajna, jakaś na smołę czy coś. Taka stara architektura z czerwonej cegły. Bardzo urokliwa. No i cóż, spróbuję się tutaj przejść po tym budyneczku i zobaczymy tam dalej. Wydaje się jeszcze, że te zakłady się ciągną, ale nie chcę podchodzić za blisko ogrodzenia. Mam jakiś pociąg. No i co? Da się tu do góry, czy się nie da? Na siłę oczywiście. Tam jest jakaś taka buda, jakby dom. Zobaczymy, czy tam ślady psa. Dobra, wiecie co? Wejdę na razie do tego budynku. Wygląda to tu w ten sposób. No i będę się starała mimo wszystko wrócić do ludzi. Gdzieś tu się wszyscy rozpieszliśmy. Głupio zrobiłam, że poszłam sama. No dobra, przejdę się tam wyżej. Zobaczę, jak tam wygląda. Prawdę mówiąc, pies i tak już mnie pewnie dawno wyczuł. Jeżeli rzeczywiście nie jest zamknięty, myśmy tego psa widzieli. Fajna ta posadzka. Tu. Czy tam jest dalej przejście? No, chyba nie. Przewody elektryczne jeszcze lecą. Zakładam, że nieaktywne. A tu na tej kondygnacji mamy coś. Mamy. Tak. Takie urbexy też lubię. Wszystkie lubię, które są udane. Takie pomieszczonko. Nic wam nie jestem w stanie powiedzieć o funkcjach poszczególnych pomieszczeń na ten moment. Absolutnie. Także tak naprawdę pokazuję wam pustostan, tylko że taki całkiem urokliwy. No i jeszcze wchodzimy dalej. Schody są w dobrym stanie. Można iść. I taka hala. No, przede wszystkim zobaczę, jak wygląda sytuacja z psem.
Cholera, to jest trochę dziurawo. Czyli tak, tam mamy zbiorniki wodne. No. Tu wzdłuż tej ściany to na pewno nie jest monitoring. Te ślady psa były tu. No tak, co by się zgadzało z tym, gdzie go widzieliśmy na zewnątrz. No dobra, to jeszcze wyżej. Mam nadzieję, że to nie jest tak, że wszyscy już pouciekali, tylko ja zostałam. A tu? Aha. A nie, jest tu jakieś przejście. Jak to wygląda pod względem stabilności? A, daszek. No. I tu to macie, kochani, widoki. Czyli warto było. Po prostu. Tak jest. Powiem wam jedno. Wiecie, co jest fajnego w chodzeniu sobie po dachu i robieniu zdjęć? No to, że nie ma psa. Dziękuję ci, good boyu, że mi nie ugryzłeś pupy. O, piesiu.